Ad nsel d acu ara d-yini, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. The most important thing is to have a routine, consistency, not obsession. Don't be like Cristiano, because Cristiano is crazy, okay. But 20%, 25%, it's too much. If you start today, you're gonna have benefits in the future. Doesn't matter the time. You want to live a good life? Yes. I like to drink. I like to eat a burger. Okay. You're gonna pay the bill in the future. I think the most important is to find the balance. Bon, tessnemt akk Cristiano Ronaldo, fiḥel ma ɛawdeɣ-awen-d anwa-t. Dagi i ɣ-d-yettmeslay ɣef l'importance d'avoir une routine, ɣef l'importance n la discipline. Aɣ-d-iqqar, ma yella tebɣam ad tawḍem ar lḥaǧa, ma tesɛam un objectif, tesɛam plusieurs étapes, i tesɛam une routine ad tt-tebɛemt i wakken ad tawḍem ar l'objectif-nwen. Tesɛam kra n tɣawsiwin, neɣ kra n lecɣalat, kra n les actions, ad tettɛawadem kul ass. Kul ass d widak, xas ulamma teɛyam deg-sen,